Smerovky na hajzli, všetci. V správach aktuálny pohľad na slovenské cesty. Pozdravuje vás Martina. Máme rovno dve nové nehody v Bratislave. Jedna sa stala na začiatku Mýtnej v smere z Račianskeho Mýta. Pušťaj, však ťa pozná, že by ťa mohol oskenovať. Máš otvorené, pádu. Máš, iba ťahaj, zober. Ježi. Máš otvorené! Vedúci, halo, ibaj. Čo to tam pchá? Není kokot? Nevím, je kokot. Máš otvorené! Ja neviem, je vriebaný. Mám mu to ísť povedať? Hej, kokot. Rádia Express. 3 minúty po 13. Pozri, sme s vami aj na cestách na Nové Buongiorno, gigolo. Ai ai gigolo. Ai ai gigolo. Zajebali veľa. Posedu dal, malej se probral. Kde to kurva jsem? Netuší, že na něj čeká galantní jelen. Dobrý. Jeb. Otvorili sa všetky tie stavidlá na tých... Čo robíš? Môj krásny. Áno, ty máš spoločnosť, ktorá zamestnáva, ja neviem, 100 ľudí, z toho 30 máš, ja neviem, z Ukrajiny, z Bieloruska, z Slovenska. Michal Mončič Šimečka vraví, že robili všetko preto, aby nevznikla Ficová vláda. Vláda PS, Hlasu, KDH a SAS podľa neho mohla Tak je to prekryté, čo robíte? A broken heart, a silhouette. The final piece of deep regret. Five years old, invincible. Was so fair till you left home. 'Cause I seem so young in your head, in your head. Putting your borders up is putting my borders up. If you won't tear them down, then I won't tear them down. Pulling your heart away is pulling my heart away. Heaven help me now. Heaven help me now. In the space between the walls, you tell me I'm invisible. Picture myself embracing you.
all we do. 'Cause I feel so lost in my head, in my head. Putting your borders up is putting my borders up. If you won't tear them down, then I won't tear them down. Pulling your heart away, it's pulling my heart away. Heaven help me now, heaven help me now. 'Cause I feel so lost in my head. 'Cause I feel so lost in my head, in my Putting your borders up, it's putting my borders up. If you won't tear them down, then I won't tear them down. Pulling your heart away, it's pulling my heart away. Heaven help me now, heaven help me now. 'Cause I feel so lost in my head. 'Cause I